Saya tutup ceramah malam ni tuan-tuan dengan satu doa. Mudah-mudahan tuan-tuan kalau amalkan doa ini, Allah jaga kita, Allah pelihara kita. Sebab hari ini kita duk sebut tentang wabak influenza, tentang wabak demam, batuk, sersema dan sebagainya. Baik, sekarang tuan-tuan yang mana ada anak ke ataupun tuan-tuan sendiri ke, ambil air ni, tiap-tiap kali nak minum tuan-tuan baca doa ni. Baik, ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil kabir. A'udzu billahil azim min kulli syarri irqin na'arin wa min syarri harrin nar. Lagi sekali. Bismillahil kabir. A'udzu billahil azim min kulli syarri irqin na'arin wa min syarri harrin nar. Baik, doa ini mudah-mudahan untuk orang yang selsema sekarang ni, bacalah doa ni selalu untuk anak kita yang duk selsema batuk sekarang ni. Bagi dia minum air yang saya bacakan tadi, yang tuan-tuan bacakan tadi. Baca surah Al-Fatihah 7 kali pada air tadi, dan bagilah dia minum, jelum pada dia dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah pelihara dia. Baik, cukup sekadar itu tuan-tuan.